Public nyuha tüo mongshih mongmengpu üshei laklak jingne jute ümei pha tangki. Jesu Khrista min phanne pai okpu tolan-e topanang mo. Amen. V1 tema, tukung tung dua, peace le dai ho. V1 tema peace le dai. Ong lo ko, V demand tema, justice le dai ho. We want peace. We want peace. We want peace. We demand justice. We demand justice. We demand justice. Thank you. Our brother, Network bhal nai, etu para ase etu. Etu Tamlo Baptist Church ase, Tamlo Konyak Baptist Church members khan. Tizit te ola kotha etu nimite moikhan eneka candle light thaki ase, pray kurina dia khatam hoise. Network bhal nai etu karne camera bi clear nahobo, biya napabi. Konyak khan la te moikhan bi ase dei, Konyak lan, toman yok pu me cham nang bu yo. Kahwang toman phei ngoh kai. Toman hatüo ok solak.